Ja, die Gestapo weiß, wie man Leute behandelt. Am Ende realisierten wir, dass viele unserer Missionen etwas zu spät oder viel zu früh anliefen. Krieg ist kompliziert, wie alles im Leben. Unsere Befehle konnten nie exakt ausgeführt werden. Zu Beginn einer Mission ist der Kundschafter wie ein Kind, das nicht weiß, was im Alter aus ihm werden wird. Er muss für alles bereit sein und immer das Schlimmste erwarten. Er darf nur sich selbst trauen und muss während der Mission permanent alles geben. Wenn nicht, kann das seine letzte. Genosse Oberstleutnant, Entschuldigung. Ein dringender Anruf für Sie. Okay, Buam, wo stehn noch? Hotel Metropol. Da muss ich den Verräter töten und die Dokumente austauschen. Finden und töten Sie den Maulwurf. Hey, do isch er. Is do isch. Pass uff, widder, mir checken gleich mehr, oder? Die Herrschaften, dät ich mich vorstellen, bin ich do. Also, mit mir reden die nik. Die miegen koni Fremden. Un vorbeilossen dun die aa nik. Wieso, mein Meister? Dauert des länger? Was spricht dann do? Den Verräter finden. Den find ich do hinten. Un uff der Zwei gibt's die Waffen. Ich hab keine Waffen dabei. Das Foto des Diplomaten. Der Depp do mit dem Pornoschnauzer. Was sagt dann do? Mein Messer un die Würgeschlinge. Mehr hab ich nik. Kumpel, einchecken. Jetzt hab ich eine Hotelgästekarte erhalten. Aha. So, was haben se do? Des is der Cäsar? Oder der General Tullius? Hey, du hier, alle Kunst interessiert? Der steht hier genau vor mir, dieser Egoist. Do drüben blinkt was. Wie komm ich do um? Links rundum. Freunde, in die Richtung. Hey Baby, hast du Zeit für mich? Im Blick hat mich schon. Aber erst muss ich an der Schlung. So, hier do, der Cowboy. So, da gibt's wieder jede Menge rote Charaktere, die mir erkennen können. Ja, da is er. Der Typ mit dem Pornoschnauzer. Das is der Diplomat. Und meine Waffen find ich auf der Zwei oder so. Da drin. Dann marschier ich mit rein. Oh. Nur für Hotelpersonal. So mal. Ich nemm die ernst. Die Damen? Also, das geht schon. Die fühlt sich gestört in meiner Anwesenheit. Soll ich mal behaupten, das sind die Wachposten da erinnert. Die Typ mit dem depperten Hut, die so bleed schauen. Scheiße, man muss ja nausnocken. Mei, geh doch. Die Maschine mit der Rummert. Der sitzt da unten und liest. Da stehen wir da rum. Man müsst ja einen von denen erwischen, gell? Wer ist da drin? Im Wachposten? Eher nicht, oder? Speicher mal. Die Damen, die Herren, da los. Oh, da der wäre hinter dir, so mal. Komisch Hotel. Der Kappi, der Kenner. Ja, der Depp. Grad die Frage, wer nockt wieder aus? Ja, du, ha? Sag du dazu. Mit Dietrich öffnen. Scheiße. Da war doof. Voll mit Pfeife, wie is es gegangen? Nein, nicht gelegen. Ja, Pfeife. Sie schauen dumm. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Kontrolliert es. Also, Hirnschlicht. Überzeugt. So, da rund. Honeybieser. Wo treibt sie da drin? Die Claudia, mal wetten. Ein einsamer Wachposten. Gut, Revisoren. Die sind alle in munterer Gesellschaft. Da stehen auch zwei. Scheiße, Mann. Grad wie Hotelpersonal. Soll man durch, oder? Ein Restaurant. Hey, da schau. Wer klimpert da? Der Jazzmaster. Sag mal, wie schaut denn aus? Gibt's ein Weißbier? Meister? Weißbier bitte. Also, so welche wie mich bedient er nicht. Bedien mich selber. Pass auf, da hat er. White Hawk. En russischen Wodka. Orangensaft. Shine Smile. Schau her, lauter edle Tropfen. Grad ka Weißbier. Geh wieder. So, ich wollt eigentlich nur en ausnocken. Zweck der Verkleidung. Stellt sich grad e bissel kompliziert aus. Da is zu. Kimmt er? Lass das immer locker. Kemmen zwo schun. Wenn Blick kimmt. Ja, is immer da sauber. Scheiße. So bleed sin die gar net. Du Depp, schau noch. Oder soll ich dir mache? Hört er besser. Jetzt kimmt er. Meister, einer da. Da is Vogel. Macht er nix schön. Den kann ich nicht überzeugen. Wer kreiht da her? Ja, der Depp. Wenn ich bitten darf, vorne. Mach mol zu. Pass auf. Einen hab ich schon mal. Klamotten. Kriegen wir nicht. Scheiße. Das heißt, den ersten Unschuldigen hab ich umgebracht. Na gut. Kollateralschaden. Passiert einmal. Pass auf, Mann. Ich hab mir so gepennt. Das ist bequem, seht das. Da hängt er. Meister, geh da. Speier hab ich, ja? Buam, ich hab en. Und ich hab net erstoche. Grad erwickelt. Und seine Klamotten hab ich. So, jetzt schaut die ganze Sach schon besser aus, tät ich sagen. Was hat der? Nix. War arme Sau. Ja, pass auf, guter Mann. Der braucht einen Freund. Halt das. Doppelt hält besser. So, wir markieren jetzt das Hotelpersonal, dät ich sagen. Pass auf, der nächste Plan ist, meine Waffen zu finden. Da drüben. Mach mi do zu. Geht do rein? Nicht wieder. Ladies, die geht schon wieder. Die kann mi eindeutig nicht ausstehen. Sagt er noch was? Nicht, oder? Zu meiner Linken. Keine Pakete. Was ist denn das? Das hat euch nichts erinnert? Und da ist zu. Also wenn da abgesperrt ist, dann ist was drin. Bin ich überzeugt. Und wie komm ich da rein? Das hab ich, Meister. Hat so einen Key. Warte mal. Haben wir gleich. Wenn der da rein geht, dann mach ich ihn kalt. Eiskalt. Verschäm dich, er stirbt. Wegen einem Messer im Arm. Pass auf. Messer nehmen wir mit. Und er hat für mich einen Key, jawohl. Das hab ich gerochen. So, dann hätten wir schon den dritten Unschuldigen. Schmeiß hinter dir. So, dann kann ich jetzt an meine Waffen gehen, oder? Hätt ich gesagt. Jawohl. Wo haben wir die? Der Revolver. Mit sieben Schuss, mehr nicht, oder wie? Das heißt, da muss ich genau treffen. Den Verräter enttarnen. Da haben wir da hinten. Aber, warte mal. Da drum. Mit du bei mir. Geh du da rein. Am besten nicht. Da drum, da wollt ich mich nicht hinterlassen. Da links hinten. So, da hätten wir die feine Gesellschaft. Ich glaub, die machen sich alle her über die Dame in Rot. Ja, pass auf. Er bewacht was. Grüß Gott, Personal. Wollt ich Bett machen. Also, darf ich nicht. Lieber Gott. Die Herrschaften? Die zumache, gell? Zieh da. Geht die zu? Schon, oder? Heizkosten sporen.